Shalom, salam sehat, salam sejahtera di hita damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Di bagasan pertikenon nanang paradiota rohado pikirata law manangin hatani di bata. Ima di Jamita minggu tanggal 4 Juli tahun 2021. Alai jumulu mata pasada rohatta martang yang mahita tu di bata. Di bagasan hai pason dolas ni roha do hami romar sobat do pamo oleh Tuhan. Talu mo bima di bagasan pertikyan. Totong do hami hilala pangaramo tiyomu na totong dilehomu tu bagasan perlon nami. Hani nilai Tuhan nanempet kem nami mahai pason nami manangihon jalan bangunan hatang. Na jumulu ma jongjongi roha do pikiran nami berhiti di todim parbadia. Asa mangsau to dimihan majaro hatamo. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami to pamo. Amin. Damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Atani di bata nagabi Jamita di hita dia pala partikeno diene may siyan barita na uli na sinura di si Markus biddu onom aya onom b maso sa tuay sa pulutolu o mahata ni Tuhan. Laos diliati maakahuta dinasaluati mangajari. Dungi di joma nasa 12 jumono. Dibuka masuru nasida mardua-dua. Dilehom matu nasida uhaso mamaksa akatod di nahudar. Jala doray bono nasida manang aha tutungad dalan. Manang roti, manang hajut, manang hepeng di hohospe daholan tukot. Alay dinggad do marsipato hamu. Jaladang jadi pakai muna baju-baju dua dinna. Las didot do tunasida. Ia dung dimongoti hamu jabu. Disima hamu miyak. Pay maborhak muse. Mula adong isini hutan na soolo majakok kamu. Jaladang ditangion hatamuna. Tadi ko kamu may. Laos pipirho kamu ma ng orbu. Nalohot ditok muna. Bahin panindangion tunasida. Jadi borhak manasida marjamita. Madokon pau baroha. Jala torop do si bolis di pabali nasida. Lan hasitan di miahi. Gabi malum di bahin. Ido sahana. Damang dainang na hinolonga di bagasan Kristus Jesus. Sada hasomala do di alak batak. Adorang soborhat ya nakon na to pangaratoan. Somal na do dipodai. Dilihan akka panuturyo na dinggan. Asa marhite-hite akka poda na dipasat akka na tua-tua. Songonima parngolodok kay nakon na di pangaratoan tujuluan niya. Jala say hami ingot dope poda na dipasahat na tua-tua nami nahinan ditikin ng borhat abang nami mangarato. Anong tulu na pinasa di na tua-tua nami nahinan. Na perjulo di podahod do sa totong martangia. 50 na perjulo. Na paduahon di pudahod do asa totong margareja. Jala poda na patuluhon di pudahod do asa mga lului na tutuan na di pangrato. Suang-songoni do turpu Jamita na sa tuhita di apala partikyano. Dung dipatupa Tuhan Yesus pangajariyo di huta hatubuan na di Nazaret. Alay dang dijakon ima hutanay ibana. Alay gabi dipatupa ibana do pangajariyo to akaluat na asi. Alay anggo turpu Jamita na sa tuhita di apala partikyanon. Songo dia Tuhan Yesus majau akasisyan na roto do panna. Jala ditiki naungro akasisyan nai. Dipasa Tuhan Yesus do akapoda tunasida. Asa marhite-hite poda na dipasahat nai. Songoni makasisyan na
neng marbarita nauli tuaka humalia. Ahado poda na dipasaha Jesus tuaka sisiana. Na perjolo di doko masuru na sida dua halak sa perdalanan. Di bagasan ayat na papituhon. Dungi di joma na 12 jumonok. Dipuka masuru na sida mardua-dua. Dileho matu na sida haso mamaksa aka tod dinahodar. Poda na perjolo masuru na sida dua halak sa perdalanan. Lapatan na songod dia. Jesus masuru akasisian na dua halak. Asa totong ima adong dinasida marsi ajar-ajaran. Asa totong adong dinasida marsi tukul-tukulan. Asa totong adong kerjasama yang baik dinasida. Nanang pasaton hatan ni debata. Asa margogu nasida molo tumpe. Gudang akan narahis. Gudang aka tantangan. Gudang aka parokilon. Alay molo adong dua halak. Gabi bodo nasida marsi tukul-tukulan. Ido ubahen na disuruh Yesus sesian nai dua-dua halak sa perdalanan. Napa dua hon di pudaho Yesus do diorai asa una mabuat agi aha di perdalanan. Di bagasan ayat walu sahat tuaya sia. Di dok Tuhan Yesus jala diorai ma bono nasida manang aha tutungad dalan, manang roti, manang hajut, manang hepeng di hohospe dah holang tukot. Alai dinggat do marsipatu hamu jala dang jadi pakemuna baju dua nina. Bahasa pola diorai Yesus mabuan si buanon ima kasisiana. Naneng dono ni Yesus asa unang ale dia kasih buanonon gabe terbagi dua pamikiro dinasida. Apalagi didokon unang mabuan roti, hajut, manang hepeng di hohos. Lapatan na songod dia. Marhiti-hiti na dioray Jesus, naing manya si siya na tutu jala porsia. Naik koramutan, jagaan, donganan. Jala urupan ni todi ni debatado akasi siya na. Mangulahon, salut na lomo ni roha, hubar tu pasuruon ni Jesus. Apalagi memang di hati-hai nakala guru-guru Yahudi akasi boto surak pe somaldo disuruh akan na posona lao tu luat na asing na naing pasahaton akka pangajarion soal pati di si Musa do akka pangajarion akan na asing alai somal na sa dibuan na sida do akka perlengkapan marasing do na poso ni Jesus. Baka baju na pe hulang sada do boy bunon na. Biasa na nasida marlapis-lapis do baju. Alay hulang sada. Lapatan na songod dia. Nanaing dohono ni Jesus. Asa tutu jala berfokus siang. Akasi siya nai. Mangulaw songotona ni debata. Tubagasan parnglon nasida. Napatuluhon. Poda na pinasa ni Jesus. Bongok manasida di bagas na majakon nasida alay dangboy liling. Di bagasan ayat na pasapuluh dokon. Las di dok do tu nasida. Ia dung dibongoti hamu jabu disima hamu mian pay mabor habusa. Bahasa pola di poda Tuhan Yesus songoni. Lapatan na inganan na majakon nasida. Sada inganan na majakon debata. Nasa jolma na majakon si ni Jesus berarti majakon ima ng Jesus di bagasan parngolo. Alay dioray do unang tinggal di si. Lapatan na songod dia. Molo sonari nunga di jakot isarana di son akasi siya ni Jesus di jabutta. Ikot taruli do musin ng bangso na asing, jabu na asing, agama na asing, suku na asing, marga na asing. Soal ima harajaw ni debata. Dakolak kita. Barita na uli. Na nagpasahaton niya kasi siya ni Jesus. Barita naik ko sa tuganup joma. Dakolang tu sa sahalak. Dakolang tu suku. Ido ubah di dako ni Jesus. Molo bongot tamuna jala di jakok kamuna disi. Miyam mahamuna. Lapatan na ajari hamuna na sida.
dungi matogu haporsen nasida jala dung di boto nasida karajam ni dibata aka lomo ni rohani dibata mangolu nasida di bagasan holong ni dibata tinggal hok kamu na nasida borat tamu na museto na asik ajari hamu na muse julmana asik ngamia be haluau di bagas nasida ikomia muse nang haluau di tempat na asik baru poda na parpudi na pinasa ni Jesus di ayat 10 sada molo adong isni huta na sa olo majakok kamu na nah molo adong na sumajakon ikon pipilon nasida orbu sian tok dinasida lapatan na songod dia podo di pasak Jesus asa totong imasi sian nai betul-betul porsi nasa jolma na majakot Jesus do imasi sian na berarti mangulu hasin ni rohani di batarisi alai nasa jolma na sumajakon akasi sian na berarti dang mian hatan ni libata disi lapatan na paloas Jesus di bata berdabu-dabu tu nasida boloko kamu na orbuk setok muna pipis so kamu na asa gabi sada partinada dinasida nasona adong haluaon do asini rohani di bata bongok di bagasan luati nah damang denang nenolonga di bagasan Yesus Kristus ujahan na sahat tuhita dia pala partikenon didok kodo borhak maho jamitau mahata ni Tuhan sonari hataon di pasa Jesus tuhita tu ganup jon mana porsia tuau tu damang dainang saluhna tuhita na manang hata ni dibata didok ko Jesus sonari tuhita borhak maho jamitau ma hata ni dibata songo dia dohita manang aha do nanain si pepota gabi patogun haporsyota nanain mangulan lomo ni rohani dibata setupu jamita na perjolu sahali nanain dohonon na tuhita haporsyai pasuruot ni Tuhan damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus gudang do jol masonarion karisten ibana dihaporsai mana do Tuhan alai dang dietong ibana manang dang disadari ibana na disuruh debata ibana pasahaton sa lomoni rohani debata ketika engkau sudah menerima Kristus maka setiap orang yang percaya tidak hanya pendedakola kami aka padita aka parhalado ganup jolma na porsea nang madokon di palua Yesus Kristus doa sian hadosaku ikot totong pasahaton hatan ni debata ganup jolma na porsea ikon maka porsea pasuruh ni debata di bagasan parngolonna disuruh debata do hita pasahaton hatana tua kahumaliang marhite-hite akka parngoluon marhite-hite akka ulaon marhite-hite akka pabairata asa anggiat mania tahapor saya pasuroni asa mangolu hita asa taurat akan adinggan tujuluan yaran hobar tulomoni rohani di bata imana perjolo nanaing saya ngonota hapor saya hamuna di bagasan ngolumuna nunga disuruh di bata hamuna nunga disuruh di bata hita nanaing pasaton hatani di bata haluaut nasiat di bata na paduahon damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus molonunga tahapor senang disuruh di bata hita fokus mangulan hata di Tuhan bahasa mi dok songoni songone dok ni mahata ni di bata dia pala partikenon molojol mana fokus pasaton hata ni Tuhan dan mangululia kaparutungan so kala Yahudi di bawah nasida dua kahajud di nasida jala jujud do nasida dipakai nasida hata ni dibata na nang maluli parutungan alai marhite-hite hata ni dibata nang dakot kita molununga tahapor se pasuruh ni dibata ko fokus kita mangulahon salut na lomoni rohani dibata unang songonon damang de nang gudang do jol masonar songonon anggo tabu pakilala di bana di sada tempati barat na sokay padita balga natura lancar kana asing balga hamulati balga huriai nang mana burju-burju musak kay ma ruasi nang ma disi mana tinggal alai mulu takang doklan dang tarajaran toreng pide doklan asing selalu memikirkan untuk kebutuhan pribadi. Jalan kita pejujut dosongan ke pegawai negeri
Selalu kita pikirkan apa yang akan saya dapatkan di sana. Mari melalui firman ini, kita harus percaya. Ketika kita memfokuskan diri kita melakukan segala pekerjaan kemuliaan Tuhan, maka dimanapun kita ditempatkan, kita percaya Tuhan bekerja di sana. Sekalipun banyak orang merancang hal yang tidak baik bagi kehidupan kita, tetapi karena kita percaya kepada Tuhan, maka rancangan yang jahat itu justru akan rancangan yang baik bagi kita. Di dok debatado ima tusi Abraham. Nasa julma nama masu-masuho pasu-pasok kuma. Nasa julma nama buraiho burak kuma. Marlaku doon tu ganup julma na porsea. Nasa julma na totong majakon hatan ni dibata na tabuan manang di dia pihita maringan anggo fokus ta. Anggo tujuat ta. Anggo na ta utamahon ima akaulaw ni dibata. Donganan ni dibata aduh. Alay nasa julma nasun majakon kita di bagasan parngoluon. Di bata mamardabu-dabu tu nasida. Jalog gay bisa de singot don nang tuhita salhu na damang daina. Gulang do hita may mereng-mereng buhay paddita. Aka pangulan ni huri ako na asin. Gudang do hita nang tajakon akan na poso ni di bata. Alay marhita-hita ni di bataon. Nanang ajaran na tuita. Iko jakonot tadokata ni di bata. Marhita-hita na olo hita majakon akan na poso ni di bata. So tu adong betujuluan nyarion. Tapapida, tausir, talelei, baka tapakilay akan na poso ni di bata. Na poso ni di bata, miad duhaso ni di bata di bagasan parang lot na. Damang dainang. So disuruhamu na bepad ditay mengundung atiki na pida-pida doi. Aligulang do senaryo gampaknya do akaruas akahita sa luhut na. Gampaknya manuri masitua motok. Nang dinggan parang di situ karena asing. Mapidah padita lang pas. Padita mana akan na poso ni di bata. Dang nanang pasonak ko nguluta. Alay nanang pasonak ko na masuru ibana. Isa na masuru di bata. Nakita pesongon ni damang dena. So tung di persuadahan mo na waso ni di bata no miyan di bagasan parang lomo na. Jako kamu na nasa na moto na poso ni di bata. Di bagasan ngulumo na si gano pari. Nakita kasi tua di dia pita maringanan. Dia pala partikenon. Ulaw kamu na marbarita na uli. Hobar tulo mo ni rohan di bata. Napataluhon. Songod dia do nanang sa porsyonot ta sanhatan ni di bata mulunong nga disuro di bata hita. Ikot hapor say. So nabino ko nagkaramutan ni di bata do hita. Di dia pita maringanan. Di bagasan buku di si Matius bidu 20 na terakhir. Ahay do ko ni ma Tuhan Yesus disi. Di do Tuhan Yesus do disilaw. Las ajari hamu na manasida mga radoti nasa hatan no patikon itu hamu. Aida ma say na donganak kudo hamu na ganup ari. Rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Say na donganakku. Lapatan na nasa julma na barbaritan na uli na mga sahod de bata. Didongani jala diurupi de bata dohita. Barita na uli na tapasahat dang hatatta. Dang lomo ni rohatta. Dang pikiratta. Alay hata ni dibata. Alana hata ni dibata do natapasa di bagasan ak kaparnglotta. Dunghanan ni dibata do hita mangulaw sa luhunay. Huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Songo na parpudi sa hali na naing dohono ni dibata to hita dia pala partikyanon. Mulo tayo ma tahun 1227 di tiki sinomensen rotu tano Batak. So dia pajak konon di bangso Batak. Di hati hai dang adong nanggusada halak Batak majakon. Idoko si botar mata. Apalagi ada orang so sinomensen si Munson do Sileman pola di pamata. Alai porsia do sinomensen ditik na martangi yang imana disalib kasih di bagasa tanya yang di bareng ibana do rura silidung iko bongot iko majalo a kristeno jalanang pigurang akka parok kilo termasuk ma
sian Raja Pottas lubat tobing di hati hai. Alai di bagasan hapor sian na togu totong do berusaha sino mensen. Pasahaton hatan di bata. Apalagi pada saat khususnya di tahun 1875. Adong mana terjadi anggota ingot on holang sebatas pengoton. Terjadi penyakit kolera. Mulai amis istilah hampir sarupa do zaman sonari. Covid sa polisia. Kolera. Hampir 20 sampai 30 halak setiap hari. Mate jolma di Roslindo. Gudang jolma marpikir pada saat halak bangso Batak khusus na alana bangso sipile begu dope sadietong beguatu. Alani begu do na pamateho. Maka na marmate na kajolmai. Hape ada penyebab penyakit kolera. Kurangnya gizi di alat Batak. Kurangnya perawatan kesehatan. Bahkan gudang doa kena tua-tua bunuh diri dan sanggup mamerengak kena kona marmatea. Alai di parwasino mensen masalu nai. Penyakit itu terjadi dan ala dibeguatu. Alai ala kurangnya pengetahuan. Apalagi pada saat ini memang terjadi perang Padri. Jadi akamai dibolokon tuaka aek sigehon di hidung bangsa Batak di ruas selidung hati gudang marmatnya. Di bagasan hapor siaon jala holong ni roha di patupa sinomen sedo mengubati nasida. Raja Pottas naso na majakot ibanahian gemajakot. Bahkan pola Raja Pottas lubat tobing dibaptis jelema buana kena kona do keluargana gabe porsia tu Yesus Kristus. Barita nauli na pinasa di sumensen dan marhiti-hiti jamita. Ale marhiti-hiti aka pabayanan, aka pengubatan do kalana asli. Gabe di jakon halak Batak sinumensen. Makanya gabe jujur jokon rasul dari tanah Batak. Damang dinang nanolongan di bagasan Yesus Kristus. Barita nauli na nang ulawot tapi itong bagasan perglota. Dang say holang marhiti-hiti pamangan. Alay, ikon ulahonot na marhiti-hiti parangay. Perlu ka pengakuan? Perlu. Tetapi yang terpenting adalah bagaimana kita mempersaksikan kerajaan Allah. Marhiti-hiti akapabayanan do akaparangay. Asa berhasil kita. So ngunay ko natin ni dibata dumbora akasisyan nai gabi toro do akasibolis. Di pakaluar na sida toro jolma di pamalum na sida. Ala na dipakin na sida waso ni dibata pasahaton barita na uli. Alini damang dainang nanolongan di bagasan Yesus Kristus. Dido tuhason na dito hita ganuk marsada-sada. Borhak maho jamita mahata ni Tuhani. Majamitaon hata nitua dak kolang marhite-hite pamangan. Alay marhite-hite pangalahaw. Surat ni Kristus do ganup jolma na porsia. Amen martangyak kita. Mulai Tuhan disude dengan dibasam na totong dilehom mutu bagasan panon nami. Nunga taruli hami sian hatamo na le Tuhan. Totong do diajaroko Tuhan asa totok kami pasahaton barita na huli di dia pihami maringanan. Muliate Tuhan. Pargogoy hami marhiti-hiti to di miasa margogohay pasaton hatam di bagasan panon nami si ganop ari. Di bagasan Kristus Yesus martangyak kami ito lupa mo. Amen. Shalom. Salam sehat. Salam sejahtera. Selalu ikutin prokes di kita saluhna.